La nieve no caía, rasgaba el aire como cristales diminutos que cortaban la piel. En el borde de un río helado, una figura descomunal avanzaba con pasos silenciosos, medidos, devastadores. El viento arrastraba un olor agrio de grasa y sal. La sombra era blanca, pero no pertenecía al bosque. Era un oso polar adulto, extraviado de su mundo de hielo por un invierno caprichoso y un mar que había cambiado de humor. En la orilla, al abrigo de un pinar doblado por las ventiscas, un tigre blanco, macho, de pelaje marfil surcado de líneas humo y ojos azules como acero frío, escuchó algo más que viento. Junto a él, una tigresa de Bengala, hembra, pelaje naranja profundo, rayas negras definidas, mirada ámbar viva, respiraba con tensión. No eran del mismo mundo, y sin embargo se habían elegido. Contra todo instinto, contra toda probabilidad, contra la costumbre de su especie que prefiere la soledad a la compañía, la caza individual al destino compartido. El crujido del hielo retumbó como un trueno contenido. El oso polar alzó el hocico, olió el aire y viró la cabeza. Sus ojos carbón se clavaron en la tigresa. El tigre blanco, en un movimiento casi imperceptible, se adelantó un paso. Era un paso mínimo, pero decía todo. Primero yo. Los copos se pegaron al bigote del felino. El polar se irguió un poco más, ancho como un bloque de invierno vivo. Entre la maleza, un ave rompió el silencio. La tigresa exhaló. El tigre blanco respondió con un ronroneo grave que no era ternura, era promesa. Si el invierno había juntado mundos que jamás debían cruzarse, él aceptaría su papel en ese azar. Ese día la naturaleza escribiría una regla inédita para grandes felinos. Amar como cisnes, quedarse, compartir territorio, cazar por turnos, erigir una vida juntos. Pero antes tendría que enfrentarse al hambre antigua de un rey del hielo. Uno que no conoce tregua ni poesía. Uno que frente al amor solo entiende supervivencia. Si estas historias te mueven, suscríbete ahora para no perderte la siguiente. Seguimos. El tigre blanco nació en silencio, en una noche de luna pálida que parecía hecha del mismo material que su pelaje. Creció con una ventaja y una maldición: su color. En la jungla, lo bello suele ser visible, y lo visible, vulnerable. Aprendió a moverse al borde de la sombra, a cazar al atardecer cuando el mundo difumina los contornos. Su fuerza era indiscutible, su paciencia quirúrgica, pero el precio de sobrevivir fue la soledad. No había otro como él. La tigresa de Bengala conocía otro tipo de filo. Su pelaje naranja y negro era un mapa perfecto del bosque. Invisibilidad dinámica. Ella dominaba el territorio ribereño, sabía dónde crujía el hielo y dónde el barro tragaba pezuñas. Había visto pasar estaciones, presas y rivales. Había sentido el vacío de cachorros perdidos y el rumor de humanos lejanos. En su historia la confianza era un lujo, hasta que un día entre cañas heladas apareció aquella mancha blanca que el bosque no sabía cómo nombrar. El primer encuentro fue un intercambio de distancias. Él bajó la cabeza y dejó a la vista el cuello, un gesto antiguo de no agresión. Ella no retrocedió. Giró levemente para ofrecer su perfil. Alerta, sí, pero sin miedo. Los días siguientes fueron coreografía. Bebían en turnos, cazaban en paralelo, compartían silencios que decían más que cualquier rugido. Cuando la luna se hizo redonda, la tigresa se acercó a oler una rama marcada por él. Se quedó. El tigre blanco entendió entonces una verdad que su especie rara vez prueba. No estar solo es otra forma de poder. No solo para cazar, sino para existir. Su respiración cambió. Su paso se volvió menos ansioso, su oído más sereno. Ella dormía cerca entre troncos. Él, afuera con el viento. En la frontera del mundo, ambos eligieron pertenecerse. El escenario era un cruce improbable. Bosque boreal, río con costras de hielo, mar cercano que traía olor a sal, y un invierno más severo de lo habitual. Los venados migraban más tarde. Los jabalíes buscaban raíces bajo nieve dura. Los zorros dejaban huellas que la brisa borraba en minutos. El cielo, a ratos azul acero, a ratos plomo. La luz se inclinaba temprano, como si el sol también tuviera frío. El territorio de la tigresa se extendía desde la ribera hasta una colina de pinos enanos. Había madrigueras vacías, troncos caídos que recordaban tormentas antiguas y un claro donde el musgo sobrevivía bajo nieve fina. Allí, entre arbustos, construyeron una rutina. Ella marcaba, él reforzaba, ella acechaba, él cerraba el paso. Compartían presas medianas, alternaban los primeros mordiscos. No era la danza solitaria del felino. Era una coreografía nueva,
íntima, paciente, aprendida con miradas. A kilómetros de allí, más al norte, el mar quebrado en placas lideraba su propio drama. Sin focas a la vista, un oso polar vagaba hambriento, desorientado por un hielo inestable. Siguió ríos, olió cadáveres de peces, se alimentó de restos. Bajó. El bosque lo recibió con ruidos desconocidos y olores demasiado vivos. En esa confusión, el camino del oso y el de los tigres comenzó a acercarse, como líneas que se niegan a ser paralelas. La primera señal fue el silencio equivocado. La tigresa, experta en distinguir pausas, alzó la cabeza durante una cacería nocturna. El viento, que normalmente traía perfumes rotos de resina, tierra y piel, llegó pesado, graso, con un rastro salino. Ella gruñó bajo. El tigre blanco dejó la posición de espera y se puso a su lado. No era un lobo ni un oso pardo. Era diferente y grande. 12 horas después, amaneció con un cielo pálido. En la ribera quedaron huellas casi circulares, enormes, separadas por pasos largos. El tigre blanco las midió, olió y reculó. La grasa del mar estaba allí. El tronco de un sauce joven mostraba un raspón reciente, alto, como de una garra que no pertenece al bosque. La tigresa giró los oídos hacia el norte. El tigre blanco se movió para cubrir su flanco. No necesitaban lenguaje. Sabían que algo viejo, poderoso, ajeno había entrado en su mundo. Esa tarde, mientras el sol rodaba abajo, las aves se levantaron de golpe desde la orilla. El tigre blanco se adelantó con el lomo bajo y el peso sobre las patas delanteras. La tigresa detrás siguió la línea de su sombra. Entre cañas, un olor intenso a grasa fresca cortó la garganta. Entonces lo vieron. El oso polar emergió del carrizal, la cabeza inmensa, el cuello como un poste, el pelaje moteado por barro y sal. Se detuvo. Miró a la tigresa. Los grandes depredadores se reconocen en un instante. Tamaño, hambre, decisión. El oso avanzó 2 pasos, lento, sin miedo. El tigre blanco soltó un rugido que no buscaba espantar, sino dibujar una frontera. La tigresa mostró los colmillos. No atacó. El oso ladeó la cabeza como si calibrara distancias y fuerzas. No retrocedió, se irguió un poco más. El mensaje estaba claro. Había olido hambre y oportunidad. El tigre blanco sabía que los felinos cazan solos. Saben esperar, desgastar, elegir el momento. Pero con el oso no habría desgaste. Habría choque. Volteó un instante hacia la tigresa. En sus ojos azules cabía el mundo y ahora una decisión. Avanzó medio cuerpo, clavó garras en la nieve dura y arqueó el lomo. Yo soy el obstáculo. El oso exhaló fuerte, vapor blanco en el aire helado. Dio un paso y crujió el hielo cercano. La tigresa, veloz como relámpago, se movió en círculo para buscar un ángulo. El oso la vio. Su atención viró, atraída por la silueta naranja que contrastaba con la nieve. La fuerza de su especie le decía que ahí había carne y calor. El tigre blanco golpeó la tierra con la pata, buscando recuperar su mirada. Rugió. En esa tarde nació el conflicto principal. El oso no había recorrido kilómetros para rendirse, y los tigres no habían elegido lo imposible para perderlo sin luchar. Sin embargo, el bosque no hacía descuentos. Cada movimiento erróneo costaría sangre. Esa noche no durmieron. El oso se mantuvo cerca, marcando árboles con olor extraño. Los tigres se turnaron para vigilar. La tigresa olfateó la corriente. Si el hielo del río cedía, tendrían una ruta de escape. El tigre blanco, sin embargo, entendía que huir no era un plan. No mientras el oso siguiera el rastro. Había que encontrar una ventaja. Y en un mundo que no fue diseñado para ese cruce de reinos, la ventaja debía inventarse. Con el alba, la pareja se movió hacia la colina de pinos. Desde ahí, la vista del río mostraba placas de hielo quebradas por la corriente. El tigre blanco recorrió con la mirada un tronco caído que hacía de puente. Era estrecho, resbaloso, pero sólido. Las patas grandes del oso podrían patinar, el peso traicionarlo. Un plan, tal vez. La tigresa frotó su mejilla en el hombro de él. El mundo no había previsto que 2 tigres compartieran estrategia. El mundo estaba aprendiendo. El primer intento fue la distracción controlada. La tigresa, ligera y rápida, bajó hacia el carrizal y dejó que el viento llevara su olor. El oso, como previsto, giró y la persiguió. En ese instante, el tigre blanco cruzó por el tronco puente, rugiendo desde la otra orilla para atraer la atención y forzar al oso a un error. Funcionó a medias. El oso se detuvo, dudó,
y en vez de perseguir a la hembra, la ignoró para dirigirse al sonido más desafiante. Él, el macho. La segunda tentativa fue fragmentar el terreno. Con pasos calculados, la pareja condujo al oso hacia un tramo del río, donde el hielo era oscuro, síntoma de agua turbia y láminas finas. La tigresa cruzó primero por un islote. El tigre blanco esperó a que el oso pisara la zona crítica, listo para golpear con un zarpazo y desequilibrarlo. El oso sintió el cambio bajo sus almohadillas y frenó, inteligente. Retrocedió 2 pasos y reorientó su avance hacia tierra firme. El plan quedó en nada. La tercera fue cansarlo. Durante horas, los tigres lo hicieron girar, perder ritmo, subir y bajar pequeñas lomas. El oso, enorme y resistente, sudó bajo su abrigo polar. Paró un par de veces para jadear con la lengua afuera, espesa blanca de vapor. Pero el hambre es un entrenador cruel. Lo empujó a seguir. Al caer la tarde, el tigre blanco reconoció la verdad. No se rendiría. Hubo fallos. En un giro rápido, la tigresa resbaló en una placa oculta. El oso atacó con la velocidad de un tren breve. El tigre blanco se lanzó de costado y golpeó el cuello del oso con todas sus fuerzas, desviando el impacto por centímetros. La tigresa rodó y se levantó, vibrante, viva. El oso, herido en el orgullo más que en la carne, soltó un bramido que hizo vibrar las ramas. Ahora tenía un objetivo claro: el macho blanco. Esa noche, junto a un árbol caído que les servía de muralla, la tigresa se acurrucó tocando el flanco del tigre blanco. Sus respiraciones se acompasaron. En otro mundo, en otro tiempo, se habrían separado después de la cacería, dueños de soledades distintas. Pero ese invento de amor, como cisnes, los mantuvo unidos. Se olieron, se calmaron y, bajo un cielo que empezaba a mostrar agujeros de estrellas, tramaron una última idea. El bosque amaneció afilado. La temperatura cayó otro escalón y la nieve nueva ocultó peligros viejos. El oso polar había pasado la noche cerca, arqueando la espalda contra el tronco de un pino y raspando la corteza con una paciencia feroz. Cuando escuchó movimiento no dudó. Se puso en marcha. La pareja lo llevó hacia el estrechamiento del río, donde el tronco puente dominaba la escena. La tigresa cruzó primero, suave como humo naranja. El tigre blanco quedó en la orilla del oso, plantado frente a él, los músculos tensos, la cabeza baja, los colmillos al aire. El oso lo miró un segundo interminable, bajó sus 4 pilares al suelo congelado y caminó hacia el tronco. Cada paso del gigante sonó como un golpe sordo en el pecho del bosque. El tigre blanco cedió terreno, calibrando el timing. Si atacaba demasiado pronto, recibiría una garra que podía partirle el cráneo. Si lo hacía tarde, el oso habría cruzado. El viento cambió y trajo la fragancia de la tigresa, distinta, viva, al otro lado. El oso la olió. Un hambre antiguo se sacudió por dentro. Puso una pata en el tronco. Resbaló un poco, recuperó. Otra pata. El tronco se quejó con un crujido fino. El tigre blanco avanzó un paso, lento, táctico. El oso, confiado en su masa, continuó. Cuando el centro de gravedad del polar quedó encima del tronco, el tigre blanco se lanzó, no a su cuerpo, sino a la base. Un salto bajo, un empujón brutal con los hombros, un zarpazo a la madera húmeda que la movió medio palmo. El tronco vibró, el oso trastabilló y por un instante perdió alineación. Fue el instante que la naturaleza concede una vez. El tigre blanco pudo huir. No lo hizo. Rugió a centímetros del hocico del oso, ganando su atención, obligándolo a pelear en inestabilidad. El oso, herido en el orgullo nuevamente, eligió la fuerza bruta. Trató de abalanzarse hacia el felino, hundiendo más peso sobre el tronco. Este giró apenas. El polar cayó de costado, un cuarto de su cuerpo al agua helada, otro cuarto mordiendo la orilla. El mundo estalló en caos frío. Agua negra, hielo roto, vapor. El oso emergió con furia aterradora. El tigre blanco lo recibió con un colmillo clavado en la base del cuello. Fue un golpe magnífico y peligroso. El oso lanzó una garra que abrió una línea roja en el costado del felino. La tigresa, desde la orilla opuesta, rugió su nombre sin nombrarlo, la llamada de un vínculo que los tigres no suelen conocer. El tigre blanco retrocedió 2 pasos, probando apoyo, la herida ardiendo. El oso salió por completo del agua, sacudiendo un torbellino de gotas heladas. Estaba más liviano de grasa, más rápido de lo esperado, más enfadado. El bosque contuvo el aliento. En la cúpula de pinos, algunos copos se soltaron como si el cielo mismo temblara. El polar atacó primero, como un ariete.
El tigre blanco se dio al lado contrario del tronco, incitándolo a seguir sobre el puente inestable. La tigresa apareció sobre una roca, visible adrede, un señuelo que redobló la obsesión del oso. Un paso, otro. El tronco gimió como un animal viejo. El tigre blanco, con la precisión de un escultor, eligió su punto. Giró el cuerpo, clavó todas sus garras delanteras en la madera y empujó con el lomo, a la vez que golpeaba el rostro del oso con un revés que buscó los ojos. El tronco rodó apenas, lo suficiente. El oso perdió pie y cayó de nuevo, esta vez con más cuerpo al agua. Bramó, escupiendo un rugido hueco que parecía venir de una cueva submarina. Intentó subir. El tigre blanco saltó hacia su cuello otra vez, y en el choque, ambos desaparecieron bajo un manto de espuma helada. La tigresa corrió por la orilla hacia el punto de caída. El mundo se comprimió en segundos elásticos. Cuando el tigre blanco emergió, lo hizo con un golpe de pata atrás que empujó al oso hacia aguas más profundas. Pero el coste fue brutal. El polar alcanzó a cerrar la mandíbula en el flanco del felino. La tigresa lanzó un rugido que partió la tarde. El oso soltó para tomar aire. El tigre blanco, sangrando, sacó fuerzas de un depósito secreto que solo se abre por amor. Giró y lo empujó otra vez al centro oscuro. El polar se debatió, pesado, frío, cansado. Eligió vivir y se dejó llevar por la corriente hacia una salida más abajo del río. El bosque exhaló lentamente, pero la pelea aún no había terminado dentro del cuerpo del tigre blanco. El silencio que siguió fue engañoso. La tigresa encontró a su compañero apoyado contra una raíz. El aliento espeso, la sangre tiñéndole el pelaje marfil de un rosa triste. Él la miró con esos ojos azules que nunca habían pedido nada, y por primera vez pidieron tiempo. Ella lamió la herida con cuidado sagrado, una y otra vez como si la lengua pudiera coser el destino. El viento cambió de nuevo. Desde abajo del río llegó otro sonido, ramas quebrándose, agua resoplando, el trote lento de una masa que regresa. El oso polar, lastimado pero vivo, había encontrado una salida y volvía. Hambriento, obstinado. La naturaleza rara vez concede finales claros, exige conclusiones. El tigre blanco se incorporó. Sus patas temblaron una fracción suficiente para que la tigresa quisiera detenerlo con el cuerpo. Él la rozó con la mejilla, una caricia que decía no. Caminó, paso a paso, de regreso al tronco. La tigresa lo siguió. En el aire, una mezcla de sangre, sal, resina. En el cielo, una franja de luz naranja se arrastraba por debajo de las nubes. El oso apareció de entre las cañas como un invierno que no aprende. Vio a la tigresa primero, después al tigre blanco de pie, más delgado, más rojo. El polar avanzó. El tigre blanco no esperó esta vez. Corrió hacia él, rugiendo con un acero nuevo en la garganta. Se encontraron en el punto exacto donde el suelo era traicionero. El oso lanzó una garra. El tigre giró bajo, mordió antebrazo, recibió un golpe en el lomo, respondió con garras en la cara. La nieve se levantó en nubes. El tiempo perdió relojes. La tigresa buscó una entrada, un ángulo que no expusiera a su compañero. Vio el filo del río a 1 metro, vio la curva del tronco, vio la torpeza momentánea del oso al pisar tierra suave. Dio 2 saltos, gritó con un rugido corto para atraer una mirada. El oso la oyó y trató de cortar el paso. El tigre blanco entendió el plan no dicho. Se colocó entre ambos, una muralla de músculo y amor. Recibió el choque. Abrió la boca y clavó colmillos en la garganta del oso con la precisión aprendida en 1000 cacerías que nunca existieron. Duele escribirlo como duele vivirlo. La fuerza tiene precio. El oso logró encajar el cuerpo y con un cabezazo estampó al tigre blanco contra el tronco. Se oyó un crujido húmedo. La tigresa saltó con un grito que no era de guerra, era de vida, y rasgó la cara del oso de oreja a hocico. El polar reculó medio paso, ciego de un ojo, confuso por el dolor. El tigre blanco, con el aire escapándose de su pecho, empujó por última vez. Un empellón que no pertenecía a los músculos, sino a la decisión. El oso perdió equilibrio y cayó al agua por 3ª ocasión, esta vez sin fuerza para volver rápido. La corriente hizo lo suyo. Llevó al gigante hacia un remanso profundo. El oso manoteó, jadeó, flotó con torpeza. Entendió por fin que la comida le costaría la vida. Dejó de insistir. Se alejó como un naufragio blanco. En la orilla, el tigre blanco se dobló sobre sí mismo, los ojos todavía encendidos. La tigresa llegó a su lado,
Frotó su nariz con la de él, lamió la sangre, llamó al cuerpo a quedarse. El tigre blanco la miró como se mira al primer amanecer de todos, sin saber nombrarlo. En esa mirada estaba el bosque, el río, el mar lejano, su soledad antigua y ella. En esa mirada se despidió. Con un suspiro largo que sonó a rama quebrándose en cámara lenta, el tigre blanco dejó de pelear. Su cabeza cayó suavemente sobre la pata de la tigresa. El mundo quedó en silencio, roto solo por el murmullo del agua y el rumor de pinos que por respeto dejaron de moverse. La tigresa permaneció a su lado hasta que el cielo viró a violeta y después a negro. Le limpió el pelaje con paciencia que parecía no tener final. Cuando la helada apretó, buscó hojas secas, las empujó con las patas hacia el cuerpo de él, como si la piel de la tierra pudiera arropar a quien no sentía frío. Al amanecer, eligió un claro donde el sol alcanza primero. Arrastró la historia de su vida, marfil y humo, hasta ahí. Con el hocico, con las patas, con el aliento, erigió un pequeño montículo de ramas y hojas. Se acostó un rato a su lado. No lloran los tigres como los humanos, pero hay duelos que hacen temblar los bigotes y quiebran el pecho por dentro. El bosque aprendió algo ese día. Los zorros olfatearon el aire con cuidado. Los cuervos dieron vueltas sin atreverse a caer. El río pasó más lento, o eso juraría cualquier testigo. La tigresa se levantó finalmente. Caminó hacia la ribera y bebió. Luego marcó un tronco con un frote largo, profundo, una pintura invisible que decía: «Aquí seguimos». Durante semanas la tigresa visitó el claro. Llevó presas pequeñas para comérselas ahí, como si el acto de alimentarse frente a esa sombra de marfil renovara un pacto. Cuando la nieve empezó a retirarse, dejó de ir todos los días, pero cada luna llena, y solo en luna llena, regresó. Se echó junto a ese lugar y cerró los ojos. No encontró otro compañero, no porque el mundo no ofreciera opciones, sino porque ya había elegido vivir sola, sí, como pide su especie, pero amando para siempre, como viven los cisnes. La naturaleza rara vez escribe poemas. Prefiere leyes simples, rectas, frías. Come, corre, huye, lucha, sobrevive. Pero a veces, en una esquina donde el bosque toca el mar y la nieve guarda secretos, la naturaleza se permite una metáfora. Un tigre blanco, macho de ojos de acero, y una tigresa de Bengala, hembra de luz naranja, se encontraron en ese borde del mundo y decidieron inventar una excepción. Elegirse. Desafiaron la estadística, el manual del instinto, la agenda de la soledad. Crearon una vida no prevista, donde la caza tenía turnos y el descanso compañía, donde el territorio era un plural y la vigilancia un relevo. Y cuando el mundo trajo una prueba que no figuraba en ninguna guía, un oso polar hambriento, un invierno torcido, respondieron con la única herramienta que no entiende fronteras, el sacrificio. El tigre blanco no venció al oso con fuerza, aunque la tuvo, ni con rencor que no conocía. Lo venció con una decisión: ser el obstáculo entre el peligro y lo que amaba. En esa decisión está la enseñanza que trasciende bosques y especies. Lo que protegemos nos define. A veces defenderlo nos quiebra, a veces nos salva, siempre nos revela. Si alguna noche escuchas el viento pasar entre pinos como un rumor de pasos grandes, quizás sea el eco de aquel rugido que no buscaba asustar, sino prometer. Y si ves a una tigresa beber en un claro con la luna redonda, tal vez recuerdes que en un rincón del mundo dos felinos, hechos para la soledad, eligieron, como cisnes, amar para siempre. Si esta historia te tocó el corazón, suscríbete al canal para más relatos épicos de vida salvaje y cuéntanos en los comentarios de qué ciudad nos ves. Queremos conocerte y saludar a tu tierra.